Mikill tilfinningaheiti var í umræðum um þungunarrof á Alþingi í dag og setti forseti Alþingis ofan í við formann Flokks fólksins fyrir orðbragð. Atkvæðagreiðslu um málið var frestað fram í næstu viku. Auðvitað er ég reið, segir fjölfötluð kona sem krefst þessa sveitarfélög hraði innleiðingu NPA-reglugerðarinnar sem samþykkt var fyrir hálfu ári. Notendur eru farnir að huga að málaferlum gegn sveitarfélögum. Ísland tók í dag við formennsku í Norðurskautsráðinu í skugga vaxandi spennu milli stórveldana sem þar eiga sæti. Í fyrsta sinn í sögu ráðsins gátu ráðherrar aðildarríkjanna átta ekki komið sér saman yfirlýsingu eftir fundinn. Tæplega 170 götur verða malbikaðar fyrir rúmlega 1200 milljónir í Reykjavík í sumar. Malbikuna framkvæmdirnar hófust í dag og verkstjórinn brattur. Hans menn hafi áratugareinslu. Söngvari Hatara hefur orðið var við mjög skiptar skoðanir og boðskap sveitarinnar í Ísrael. Hann segir að þótt listin sjálf hafi ekki svörin, hafi hún samt vald til að spyrja spurninga. Komiði sæl. Atkvæðagreiðslu frumvarp heilbrigðisráðherra þungunarrof hefur verið frestað fram í næstu viku. Þingmenn deila enn hart frumvarpi og það hvort rjúfa megi meðgöngu til loka 20. Og annarrar viku. Páll Magnússon leggur til að stytta tímann í 20 vikur. Til stóð að greiða atkvæðum frumvarp heilbrigðisráðherra þungunarrof á Alþingi í dag en horfið var frá því eftir að breytingartillögur voru lagðar fram. Fjórða grein frumvarpsins er sú sem deilt um þar sem heimilt að rjúfa þungun að beiðni konu til loka 20. Og annarrar viku meðgöngu. Páll Magnússon leggur fram breytingartillögu að stytta þann tíma í 20 vikur og Anna Kolbrún Árnadóttir í 18 vikur en hún dró tillögu sína til baka. Áður en þriðja og síðasta umræða hófst síðdegis tók Óli Björn Kárason til máls og fór fram á að umræðun yrði frestað nokkra daga. Og það mun ekki himinn og jörð farast þó að frumvarpi hér verði afgreitt í komandi viku vegna þess að það mun gerast. Segja má að beiðni Óla Björns hafi fallið í grýttan jarðveg flestra sem tóku til máls. Eitt mest umræða málið inn í nefndina á þessum nýju fundum var vikufjöldin. Þetta var rætt fram og tilbaka, það ekkert eftir að ræða. Þetta var niðurstaða meirhluta nefndarinnar. Að málið jafn vel unnið í dag og það var 29. apríl þegar fulltrúar Miðflokks og Flokks fólksins og Sjálfstæðisflokks og okkar allra samþykktu að taka út úr velferðarnefnd. Flestir tóku undir þessi sjónarmið en ekki þingmenn Miðflokksins og Flokks fólksins þar sem formanninum var afar heitt í hamsi. Það markmiðið að þetta verði gert og það hefur þessi salur sannarlega sýnt með frábærum húrrarópum og gleði hljóðum þegar við ætlum að taka hér ákvörðun það að 22 vikna gamalt ófullburða barn verði drepi í móðurkviði og ég mun alltaf segja nei. Forseti biður háttvirta þingmenn að gæta orða sinna og hafa ró í salnum og mun ekki líða orðbragð eða framgöngu þessu tagi. Páll Magnússon vonast til þess að breytingartillaga hans sætti ólík sjónarmið. Ég styð öll atriði frumvarpsins. Ég tel að þetta frumvarp sitji mikilla bóta allt sem lítur að sjálfsákvörðunarrétti kvenna, kvenfrelsi og ég tel og mér finnst mjög miður ef ég gæti ekki ljáð frumvarpinu atkvæði mitt vegna þessa annmarka sem ég tel vera á fjórðu grein frumvarpsins. Já, málið hefur verið í meðferð þingsins síðan í nóvember. Níu sinnum búið að funda það í velferðarnefnd og hafa á þriðja tug sérfræðingar komið fyrir nefndina. Einhvað sem ég var hart barist í dag og umræðastanda enn. Hjá mér Henry Alexander Henrysson siðfræðingur. Nú hefur siðfræðistofnun skilað umsögn með frumvarpinu. Þar sem að Alþingi hvatt til þess að flýta sér hægt þá þurfum að hafa í huga það að þessi siðferðslega var samt að heimila þarna þungunar á 20. Annarri viku og líka tillit til samnings Sameinuðu þjóðanna sem réttindi fatlaðs fólks. Ertu hlyntur því að Alþingi þurfa að flýta sér hægt í þessu máli? Það náttúrulega flýta sér hægt í öllum málum, sérstaklega svona siðferðilegu álitamálum. Ég held þó að í þessu tilviki vegi kannski þyngra þetta með hvort að þetta sé spenna á milli alþjóðasamninga og þessa frumvarps. Siðfræðistofnun tekur þessa afstöðu í sambandi við 22 vikurnar en það náttúrulega brákveðin afstaða. Það kannski ekki hægt að segja sem svo að það sé ekkit endilega neitt rétt í þessu máli. Þetta er ígrunduð afstaða margra, sérstaklega kannski hefur þetta verið afstaða margra þingmanna að miða við 22 vikur.
Það eru góð rök líka fyrir að færa þetta kannski aðeins fyrr. 18 vikur hafa verið nefnda til dæmis. En þetta er náttúrulega bara einhver sem þarf að ræða hefur rætt og það er spurning hvort að þessi umræða hafi ekki farið fram. Já. Nú hafa flutningsmenn frumvarpsins talað að þetta sé snúast sjálfsákvörðunarrétt kvenna og kvenréttindi. Hvers vegna vekur það svona hörð viðbrögð? Já, þetta hefur bara verið að gerast undan fyrir 50 ár. Þessi umræða hefur verið í gangi allan þennan tíma. Vaknað dálítið í sambandi við sjálfsákvörðunarrétt kvenna og ekkert skrítið. Þetta tengist líka bara margs konar annars konar umræðu heilbrigðisvísindi. Þetta stórt bil milli þess sem kannski hægt að gera og það sem okkur finnst að við ættum að gera og þessi togstreita alltaf erfið og það engin handbók lengur. Hvað rétt og hvað rangt í þessu og þannig að það ekki skrítið að þessi umræða fari fram og þessi rök með sjálfsákvörðun rétt kvenna hefur bara styrst í gegnum tíðina og það var þörf á nýrri löggjöf við þurfum að veit að svona skoða rétti, þessi réttindi og setja þau kannski í lögfastara form og það það sem að gerast núna. Er hérna, af því að nú bara fresta atkvæðagreiðslu og þingmenn tala að ná sátt, það raunhæfur möguleiki? Er hægt að ná sátt svona eldfima umræðu? Oft skynsamlegt að fresta málum og ræða þau betur og ná sáttum, en það verið geta líka bara hert umræðan og grafið dýpri í skotgrafir. Ég ekki endilega vissum í þessu máli séu tafir til af hinum góða. Flott, takk fyrir þetta, Henry Alexander, og við látum þessu lokið héðan frá Alþingi. Takk fyrir það, Mila Ósk Magnúsdóttir í Alþingisgarðinu. Við snúum okkur eins og þar að öðru því framkvæmdastjóri NPA miðstöðvarinnar gagnrýnir hægagang í innleiðingu NPA reglugerðarinnar. Nokkrir notendur íhuga nú að fara í mál við sveitarfélög vegna þessa. Notendastýrð persónuleg aðstoð eða NPA var lögfest síðasta vor og útferð með reglugerð í lok árs. Í henni segir að sveitarfélög beri ábyrgð á gerð og framkvæmd NPA samninga. Það því tæft hálft ár síðan þau áttu að vera búin að formfesta þjónustuna. Sveitarfélög eru misjafnlega langt komin með að innleiða ákvæði reglugerðarinnar tiltekin mál. En svona heilt yfir myndi ég segja að það væri mikil vonbrigði hversu skammt við erum komin í að innleiða þessa framkvæmd. Ásta Dís Ástráðsdóttir fjölfötluð og þarf aðstoð allan sólarhringinn. Hún á heima í Kópavogi sem eitt sveitarfélaganna sem ekki búið að aðlaga NPA reglugerðina að sínum kerfum. Ásta Dís segist hafa ítt á eftir því síðan hún var samþykkt. Hverju myndi þetta breyta fyrir þig, þessi reglugerð? Meira fjármagn. Meira fjármagn. Þau fara eftir kjarasamningum. Og þau fara eftir kjarasamningum. Þeir sem eru í viðkvæmustu stöðunni séu þeir sem eru með stærstu samningana. Einstaklingar sem eru þurfa aðstóð allan sólarhringin. Þeir eru mjög erfitt með að bregðast við því þegar fjármagni er ekki nægilega mikið. Lögfræðingur Ástu Dísar hefur sett Kópavogsbæ kröfur að hún fái auka fjármagn til að greiða til dæmis kjarasamningsbundin laun og orlofs uppbót sem hún á rétt á samkvæmt reglugerðinni. Fyrir næstu mánuðamót. Að okkar mati það bara hreint og klárt mikið réttindamál og í rauninni ólögmætt fyrir sveitarfélög að ganga fram með þeim hætti að hundsa þessi réttindi. Og í rauninni þá nú þegar ákveðin kærumál farin á stað, þar sem að notendur vilja láta reyna á þessi réttindi. Forsvarsmenn sveitarfélaganna hafa sagt að ferlið við að innleiða NPA-lögin sé flókið. Það skapaðist millibils ástand á milli þess að lögin voru samþykkt og síðan reglugerðin. Þeir hafa óskað eftir handbókum þjónustuna sem nú tilbúin. Að það ekkert sem réttlætir þessa seinkun því að þeim ber skylda samkvæmt reglugerðinni að taka upp þessa framkvæmd sem hún kveður á. Auðvitað hún reið. Smá reið. Hún hefur mikið æðruleysi. Ágreiningur loftslagsbreytingar og vaxandi víðsjá stórveldan í Norðurskautsráðinu settu mark sitt á ráðherrafundi ráðsins sem lauk í Finnlandi í dag. Ísland tók þar við formennsku í ráðinu til næstu 2 ára. Í 23 ára sögu Norðurskautsráðsins hefur lítið verið tekist á stefnumál varðandi norðurslóðir, en með vaxandi mikilvægi svæðisins til dæmis vegna nýra siglingaleiða virðist það vera breytast. Á ráðherrafundi sem lauk í dag í Finnlandi gerðist það í fyrsta sinn í sögu ráðsins að fulltrúar ríkjanna gátu ekki lokið við sameiginlega yfirlýsingu. Ástæðan, það átt að tala loftslagsmál sem fulltrúar Bandaríkjanna sættu sig ekki við. I don't name and blame anybody. I carry out the chairman
responsibilities to try to get everybody at the same boat. But of course, it is clear that climate issues are different from the different viewpoints and from the different capitals. Svo fór að finnski ráðherrann sem fór með formennsku þar til í dag gaf út sérstaka yfirlýsingum þar sem tilgreint var skýrt og skorin orð að meirihluti ríkjanna átta í ráðinu liti á loftslagsbreytingar sem meiri háttar áskorun fyrir norðurslóðir. Ísland tók í dag við formennsku í ráðinu til næstu tveggja ára. Sjálfbærni er lykil hugtæki þegar kemur að formennsku áætlun Íslendinga. Við leggjum áherslu þó sérstaklega á nokkra þætti, það er hafið og þá erum við sérstaklega að líta til mengunni í hafinu og leit og björgun og þá sérstaklega plastmengun. Sömuleiðis erum við að hugsa til grænna lausna og loftslagsmála. Sem og íbúa á norðurslóðum. Bandaríkjamenn mættu einnig með harða gagnrýni á framferði Rússa á norðurslóðum og einnig Kínverja sem hafa áheyrnarfulltrúa í ráðinu. The Trump administration shows your deep commitment to environmental stewardship. In fact, it's one reason Chinese activity, which has caused environmental destruction in other regions, continues to concern us in the Arctic. The Arctic has always been a fragile ecosystem, and protecting it is indeed our shared responsibility. Og hingað er komin Kristinn Skram, þjóðfræðingur og þú hefur sérhæft þig í málefnum Norðurslóða. Það virðist vera þungur undirtónn í þessum deilum í Norðurskautsráðinu. Hvað veldur þínum að þið? Jú, þarna verðist vera undirleikindi spenna sem veldur þessum deilum. Mm-hmm. En það kannski ástæðast þess að óttast ekki átök á norðurslóðum. Þau hafa oft eru blikur á lofti en yfirleitt hafa þau verið leyst á grundvelli samninga og laga. Það er hins vegar kaldhæðnislegt að þarna koma bandarækin fram vilja kannski njóta frekar ávinnings af loftslagsbreytingum sem þeir svo viðurkenningin sem það séu til eða séu að gerast. En það er kannski ákveðin ástæð til þess að óttast það að brugðust sé af hörku við áheyrnarfulltrú Norðurskautsráðsins þegar ráðið hefur hingað til reynt að leita og að opna fyrir umræðu við þjóðir utan norðurslóða því annars er kannski hætt við því að þau leiti til tvíliða samskipta sem sagt við þjóðir. Nákvæmlega, en þessar vaxandi deilur stórveldana í ráðinu, getur þetta haft einhver afleiðingar fyrir formönsku tíð Íslands í ráðinu? Já, þau ráðir eru náttúrulega veik sem byggja á meiri hluta áliti, frekar en þeir standi heil og samstæð að baki yfirlýsingum. En hins vegar er styrkur formennsku Íslands sá að þar er byggt á málefnum sem sérfræðingar og embættismenn á Íslandi hafa þekkingu á hafinu, loftslagsmálum og ekki síst fólkinu á norðurslóðum og þá ekki bara frumbyggja hópum, heldur líka okkur sem kom til með að mæta áhrifum loftslagsbreytinga jafnvel fyrir en á öðrum Bör stutt í blá lokin skiptir þetta miklu máli að þessi formennska fyrir Ísland? Hún skiptir mjög miklu máli, ekki síst út því að við höfum, held ég, mikið fram að færa á sviði þekkingar. Kristinn Skram, takk hérlega fyrir að útskýra þetta fyrir okkur hérna í myndirinu. Takk fyrir mig. Og við snúum okkur þá að enn öðru, þrír hælisleitendur sem reyndu að ræða stöðu hælisleitenda á fundi sjálfstæðismanna í Kópavogi hafa kært uppákomu á fundinum til lögreglum. Þeir telja að þarna hafi átt sér stað brot gegn valdstjórninni og minni háttar líkamsárás. Í lok apríl varð uppákoma á fundi sjálfstæðismanna í Kópavogi þar sem fjallað var þriðja orkupakkan. Eitt fundarmanna vildi koma sjónarmiðum sínum málefni hælisleitenda á framfæri við Þórdísi Kolbrúnu Gylfadóttur dómsmálaráðherra sem sat í pallborði ásamt utanríkisráðherra. Ármann Káur Ólafsson, bæjarstjóri í Kópavogi, stýrði fundinum. Sit down, please. Eftir nokkra reikistefnu komu tveir borgaraklæddir menn að hælisleitendunum þremur. No, we are not going to call the police because these two gentlemen, they are police. So we will just use them. We take off. We are the police. We talk to me. I am the police. Ró komst svo á mannskapin þegar aðstoðumar utanríkisráðherra blandaði sér í málið. Í dag fóru hælisleitendurnir á lögreglustöðuna og lögðu fram kæru vegna málsins. Í kærunni tilkynnaðir minniháttar líkamsárás og brot gegn banni við því að menn taki sér opinbert vald sem þeir ekki hafa.
Skjólstæðingum mínum finnst alvarlegt að tjáningafrelsi þeirra hafi verið truflað með þessum hætti. Það hafði verið gefið í skyn við þá að þeir mættu spyrja spurningar á ensku á fundinum og svo er gripið frammi fyrir þeim og reynt að stöðva þá. Ráðherrann virtist tilbúin að svara spurningunni en fundarstjórinn vilja hafa koma í veg fyrir það. But we surprised with the civilian people, which they have independent party, but they say we are police and try push us and kick us out. And the problem after we finish the event, they start threatening us to be, we will be deported if we keep doing asking for that question. Maðurinn sem sagðist vera lögreglumaður sagði í viðtali við Stundina að hann hefði gert mistök með því að segjast vera lögreglumaður og að ensku kunnátta hafi vafist fyrir sér. When seeing people in power like this, it's really, really dangerous for people like us seeking asylum here in Iceland. But it's like we were discriminated because we are refugees. Is refugees not human being? We are all human and we have equal rights. Forget the color, forget where we come from, forget the status. Everybody are human, so they have to treat us like human being. Kristinn Hrafnsson og leikkonan og aðgerðasinni Pamela Andersson heimsóttu Julian Assange, stofnanda Wikileaks, í Belmarsh fangelsi í Lundunum í morgun. Assange var handtekinn í síðasta mánuði eftir að stjórnvöld í Ekvador sviptu hann hælisstöðu sinni. Hann var síðan dæmdur í 50 vikna fangelsi og bandarísk stjórnvöld hafa krafist þess að fá hann framseldan. Kristinn og Andersson sögðu aðstæður Assange í fangelsinu slæmar, hann þyrfti að dúsa í klefanu nánast allan sólarhringinn og fái fá tækifæri til að undirbúa málsvörn sína. I think I speak for both of us that we are quite emotional after this first social visit that Julian has allowed after having been in here for a month. It is for me shocking to see my friend, an intellectual, a publisher, a journalist, a man that has transformed the world of journalism with his work, sitting in a high security prison, spending 23 hours a day in a cell. It's going to be a long fight. And he's deserves our support, needs our support. Menn eru aðeins styrðir, segir vaktstjóri í malbyggunum framkvæmdum í Reykjavík sem fóru á fullt í dag. 167 götur verða malbyggaðar í borginni í sumar. Það er ekki bara farfuglar og grænkandi gróður sem boða að komu sumarsins. Það gera þessir menn líka. Í dag er fyrsti dagur malbyggunarframkvæmda í Reykjavík þetta sumari. Er þið ykkur í mannskapnum? Við erum svona styrðir. Við erum ekki fyrsti dagurinn hjá borginni. Við erum alltaf að bygga við og við. Bláskógar í neðra Breiðholti var fyrsta gatan sem var malbygguð í borginni í sumar. Á morgun að malbygga Eikjuvog og á fimmtudag verða Nauthólsvegur og Menntasvegur malbyggaðar. Á föstudag er röðin komin að Nökkvavogi. Þið eru að taka einn botlanga í dag. Hvað eru menn lengi að strauja gegnum eitt svona? Einn og halvan, tvo tíma, mestalagi. Svo bara malbygga alveg fullu eins og veður leifir eitthvað? Já, nóg að gera. Með veður leifir. Og hvert er þitt hlutverk hérna? Stýra þessar útlækningavél. Hvernig hefur þetta gengið? Bara mjög vel. Byrjum snemma í ár og vonandi verður þetta svona út sumarið. Í sumar á að malbygga alls 167 götur fyrir 1210 milljónir króna í Reykjavík eða alls 226.000 fermetra. Þetta virðist vera dálítið samheldinn hópur. Það er fullt af köllum hérna og margir virðast hafa verið lengi í þessu og það vita allir hvað er að gera. Allir vita hvað er að gera. Mjög góður hópur. Menn hafa unnið lengi í þessu? Já, það eru áratugir. Raflöður, stíflueyðir, ljósaperur og húsgagnabónir meðal þessum Reykjavíkuborg vil gera fólki auðveldar að losa sig við á umhverfisvænan hátt. Þess vegna keyrir spillivagninn borgina og í kvöld er hann við Árbæjarlaug. Og þar er líka Valgeir Örn Ragnarsson, fréttamaður. Já, spillivagninn, hann hefur verið á ferð hverfi borgarinnar síðustu vikur. Hann er hérna eins og þú sagðir áðan í Árbæjarlaug. Markmiðið með þessu er að hjálpa fólki að koma alls konar dótriði sem á ekki heima í almennu sorpi í svona umhverfisvæna flokkun. Guðmundur B. Friðriksson, umhverfis- og skipulagssviði borgarinnar. Hvernig hafa viðtökurnar við spillivagninu verið? Viðtökurnar verið mjög góðar, betri máttu vona á. Íbúar að tekja þessu fagnandi sem er laust til að losna við spilliefni. Þetta er tilraunaverkefni, en það er líka verið að taka móti svona spilliefnum í sorpu og annars staðar. Var þörf á því að færa þetta nær í bónum?
Já, við teljum það vera. Við hérna erum að fara að taka í notkun gas- og jarðgerðarstöð og þurfum að ná meira af spilliefnum út úr úrganginum og raftækjur er alltaf að aukast, þannig að við þurfum að ná þeim betur úr líka og blanda safnum. Einmitt. Hann er að kíkja hérna onni í gámana. Hvað er fólk svona helst að koma með hingað? Fólk er að koma með málingarafgangana og leysiefnin og hérna hreinsiefni. Og eins og sagði raftæki líka. Við tökum þessum litlu raftækjum, ekki ískápinn eða þvottavélina, þetta smærra, ristavélina og kaffivélina og þetta. Ef er gætt að gera við það, að þá koma með það. Einmitt. Best að gera við það. Verður framhald á þessu? Verður spillivagnin komin til að vera? Ég vonandi. Við höfum eftir að skoða niðurstöðnar hvernig svo var tekið. Eins og segi, við svona, okkur líst vel á þetta og hérna, það er þörf á þessu og það er von á auknum kröfum um flokkun á spillöfnum og heyrðu á þeim. Þannig að ég svona, býst fastlega við því. Þið eru í Árbænum í dag og hvað svo? Svo verðum við í Grafóanum á fimmtudaginn og það er síðasti staðurinn í þessari umferð og við hvetjum alla Grafósbúa til þess að mæta á fimmtudaginn við spöngina og koma með spilliefnin sem við finnaði í geimslunni. Takk fyrir þetta, Guðmundur, og við látum þessu lokið hérna frá spillivagninum í Árbæ. Takk fyrir það, Valgeir Örn Ragnarsson, og við ætlum að fara til Ísrael því í dag er vika þar til hatari stígur á sviði Tel Aviv í fyrir undankeppni söngvakeppni evrópskra sjónvarpsstöðva. Listamennirnir hafa bæði vakið mikla athygli í samfélagi Eurovision aðdáenda sem og margra virtra fjölmiðla. Það eru annasamir dagar að baki hér í Tel Aviv eftir blaðamannafund hatara síðastliðin sunnudag. Það er ótt að segja að blaðamenn og fjölmiðlar allan heim sýni atriðinu mikinn áhuga og athygli. Ég náði tali af Matthíasi Tryggva Haraldssyni, öðrum söngvara hatara, nú síðdegis. Segðu okkur að liti frá, svona bara viðbrögðum, einhvern veginn við fundinum? Já, sko, okkar tilfinning eftir blaðamannafundin var svo að viðbrögðin hafa verið mikil, jákvæð, líka gagnrýnisraddir héðan. Í kjölfarið hérna, var okkur boðið í nokkuð stór viðtöl sem hafa öll svona Já, hinga til gengi bara mjög vel. Spjölluðum við Guardian og Dagens Nýheter, sænst blað í dag. Já. Og hérna, athyglin er mikil, við finnum það alveg. Sko, listin sjálf kannski hefur ekki svörin, en við höfum samt vald til að hérna, spyrja spurninga og setja mál á dagskrá. Það er allir að tala íslenska atrið og spyrja íslenska atrið og svona hvernig byrstist þetta ykkur? Já, við erum alltaf varir við það í þessu matarboði eða hvað þetta var hann að ég gær. Bara hversu gífurleg athyglin er og hérna fólk var að koma gefa sér að tala við okkur með mjög ólíka skoðanir á því sem við höfðum að segja. Hafið orðið fyrir áreiti? Nei, við höfum ekki orðið fyrir áreiti en við finnum að athyglin er mikil og skoðanirnar eru skiptar. Álagi hlýtur að vera talsvert á ykkur sem einstaklinga? Já, það er talsvert álag og því fylgir bara pressan og athyglin og dagsetningar er ekki minn helsti styrkur þessa dagana, en ég tek bara einn dag í einu og reyna tróðin sem mestu. Og þá að veðri á morgun verður norðaustlæg átt í landinu, snjó, jélum landi norðaustanvert, en víða léttskýjað á sunnan og vestanlands. Hiti verður á bylnu 3-10 stig, en víða næturfrost inn til landsins. En það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur hér rétt á eftir. En fyrst er að Sigurður Hagalín, hvað verður í Kastljósinni í kvöld? Já. Guðmundur Ingi Guðbrandsson umhverfisráðherra, hann er gestur Kastljóssins í kvöld. Við ætlum að fara yfir svarta skýrslu Sameinuðu þjóðanna hnignun lífríkisins á jörðinni og svo ætlum við líka að ræða loftslagsmálin og hvað stjórnvöld og almenningur geta gert til þess að færa þessi mál til betri vegar. Takk fyrir það og síðan þessu næst ætlum við að vita hvað Kristjana Arnarsdóttir verður með í íþróttafréttum kvöldsins. Landsleiksmarkvörðurinn ungi Viktor Gísli Hallgrímsson er á leiðinni í dönsku atvinnumannadeildina í handbolta. Viktor Gísli ætlar að verða besti markvörður heims. Ólafía Þórunn Kristinsdóttir atvinnukylfingur er komin inn að opna bandaríska risamótið í golfi. Og Belgin Vincent Kompany var hetja Manchester City gegn Leicester í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í gær. Og þá er það helstu fréttir kvöldsins. Mikill tilfinningaheiti var í umræðum um þungunarrof á Alþingi í dag og setti forseti Alþingis ofan í við formann Flokks fólksins fyrir orðbragð. Atkvæðagreiðslu máli var frestað fram í næstu viku. Auðvitað er ég reið, segir fjölfötlu kona sem krefst þessa sveitarfélög hraði innleiðingu NPR-reglugerðarinnar sem samþykkt var fyrir hálfu ári. Notendur eru farnir að huga að málaferlum gegn sveitarfélögum. Ísland tók í dag við formennsku í Norðurskautsráðinu í skugga vaxandi spennu milli stórveldanna sem þar eiga sæti. Í fyrsta sinn í sögu ráðsins gátu ráðherrar aðildarríkjanna átta ekki komið sér saman yfirlýsingu eftir fundinn.
Tæplega 170 götur verða malbikaðar fyrir rúmlega 1200 milljónir í Reykjavík í sumar. Malbikuna framkvæmdirnar hófust í dag og verkstjórinn er brattur. Hans menn hafi áratuga reynslu. Þessum fréttatíma er lokið. Það eru næst fréttir hjá okkur í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. En við ætlum að segja þetta gott. Að sinni, verið þið sæl. Á RÚV